Leikashiya Tangkhulnaobing, rālu, phaptāda ngazekngarumkhuisei. Ima Tangkhul miyur, mikumowui mangālila, Varivarāwui mangālila, maishina phalungngairasei. Isaiah lairikli, Isaiahwui chapter 1 verse 18 chili, Varivarāna Israelnaobingli kaho thāda, rālu, arui ithum phaptāda ngazekngarumkhuisei. Nawui morei hungping haisālala, horam thāda chārngasakra. Kala ashee thāda hungshi haisālala, sāhā kachar thāhaora da Israelnaobingli kahāng thāda, aja ima Tangkhul miyurlila Varivarāna hoda lei kho. Varivarāna machukkhui khavai ithumli sāchitheida lei. Leikashiya ima Tangkhul ramnaobing, mathukhaosei, thukmeida Varivarāli seihā sāsei. Ithumwui ningkakhā, yuishi khangarok, yangshi khangarok, athukkhui khangaiwui ningai ningphung saikora horthāhaosei cho. Ithumwui achināngarā ngarā, chinao ngarā, sāthat ngarok haira. Kala yurwui kathānabingwui shim lan sākhayang mihaira. Ning matung phalungmana, ningai makachangkhatta, maringphāmana, wukkhanangnaiya. Kha saikora chi hortāhailaga, ithum pheomi chimi ngaroklaga, yangkashebingli ngasungrum khavai sāsei cho. Maishi kachangkhat haira, wukkhanangnaiya. Ithumwui seihā kasā, lairik katamnaona lairik mapālākla, ili pass sāngasakmilu, first div shokngasakmilu da seihā kasā thāhaomaida. Seihā sāmangmada otsak mazangakha aremana. Proho Varivarā ithumwui rai hi yuingasakmilu chimangmada, ithum preparation maleiakha, khangarān maleiakha, kathāda yuira khala kajina wo. Kala ithumna ngakai ngakak ngarokda khalei sākhareng mi china sā makapkhuiranglaga, akui chi iwuina jiakha, iwuina da ngapai khangarok thāda, ithumwui yur khokkha masāla, rot khamaratwui rot khamarat mang haira. Sei, ithumna ngatānda khalei ningkhān samphanghai phasina. Ithumna ngararda khalei rai hi yuihailaga ngachamkhuinaosei. Kuki miyur, athumwui ngachaili chingri eina, ngachamtham eina, khokkha ningkha sālaga kapam maninglākmana. Athumla faction kachungkha leikho, rot maratlāk eina leikho. Kukinao, ngasotnaola kachungkha leipapama. Kha, it comes to the point of enemy. Athumva yangkashebingwui maramli, apongli kharā chitharan mashitkhuihaoda, khokkha ningkha sālaga yangkashibingliva ngararkhui kho. Ithum tamkhuisa. Yangkashibingwui einala tamkhui kapai chi tamkhuisa. Maishi kachangkhat haira. Ima, yurwui raimibing, yurwui workers bing, alungshong kapambing ranu, ayarshong kapambing ranu, ara athuk khuingarok khavai ningli khalaga politics ngareo nganaolaga kasā atam maningluima kho. Ithumna zatda khalei, nathumna zatda khalei hi yur ngatang khavai maningmala, ngalei ngatangkhui khavai maningmala sai. Iwui emotion li sāzā kahai, mi thisang kahai, kala thongthang, lan, shim sākhayang mikahai sālala, mik ngamilaga, Khristali yangkalaga, chimi pheomi ngarok haosa cho. Yurwui raimibing, nathum mazangakha, ithum richumnaobing mang khi sālu kaji khalei, ithum masārarmara. Nathumla richumnaobing maleiakha, khi sāvaiura? Chieina ithum khokkha ningkha sālaga, sāyon sālāngkahai kayākha leisālala, pheomi chimi ngarok haosa cho, mathuk haosa, kapi atam maningmana. Atam akhali, Kuki, ima Tangkhul miyurli ngacheelaga, shaimi sāi ji, yamzat sāi ji, achiva wuk khanangmeikap kajipava, ima Tangkhul miyur yangkashebingli ngacheelaga, kayāng mashoklengla, kharam mazatlengla, yamzatda khalei maishinai, maishinai. Aja ithumna yangkashebingwui ngashansak sāda khalei, athumna ithumli yangkasaida khalei, yangkateoda khalei, ithum khalattana sākakhuina. Ithumna khokkha makasāwui vang lāko, achonthang nao thikachang hailaga, uncle Hanshina kapi kashok letter chi kachungkha ning sāzai, mathuk ngasaka, awui ningli kakhā khi, kashim khi leikhala matheimana. Kha emotional control sākhuilaga, yur ngachamkhui khavai, khokkha sākhavai da kapishokda khalei, mayar shoklāk eina kapishok haira. Kachungkha appreciate sāi. Ithum chithāda sāda, IM ranu, kala EF ranu, chimi pheomi ngarok haosa. Government sorkarwui Tangkhulnao akhava sāda khaleibing, Tangkhulwui CSO bing, ngachamkhuilaga ithum khokkha ningkha sālaga rai hi muivā khavai sālāksasna. Mangasunglengmara jiakha, mararphalungmara jiakha, reconciliation khuirā khavai, chingri hai khavai, ithum saikora ot mangākhuiusa. Kapi atam maningluimana. Tangkhulnaobing, mathuk haosa, mathuk haosa, khokkha ningkha sāsa. yurli leikashiya ruichumnao akha sāda, hi iwui ningli phungda khalei iwui burden hi phongkashokna.